Hello guys, welcome back to my channel, family members. Aji moi apna khan osor te enaka right side te ekta didi ase, etu tu moi ki laga, tai ki karne, tai ghor te moi ki karne pahunchise aro apna khan ke detail koi dibole ase aro notun video ke bi moi welcome kura ase. Aro moi tu apna khan osor te log napai na bishi din gap hoise, etu tu moi manu tu dukhiya hobi, dhun manu hobi, gao te bemar semar eku nathakile tu ekdam kam kura hoile bi interest thake. To moi matha bikhai kena, gao sao bikhai kena, eku kam te bi interest nathaki na bemar hoi thaka pra apna khan osor te log napai na bishi din hoise, etu karne maaf kuribi. Aro second te moi bemar hua tu hospital te bi sida jua nai. Kile ajikali ki laga bemar hoile bi local doctor khan he kobo. Local ekta Isor pra dia prarthana kura khan aro local dawai bana khan, etu khan osor te moi pahunchibo koi kena, first didi osor te aha ase moi. To jaundice phelai thaka, jaundice dawai banai thaka tu moi la bosti te didi ekta ase. Etu osor te duibar jaise. Poila ekbar aji enaka ahi kena moi matha bi humabole bi bhal nohoi kena bemar hoi thaka, eku kam kuribole mon nohoi kena matha bikhai thake etu josi khan enaka etu matha jaga kiman malish kurile bi malish kura time te olop halka hoi, etu piche te bhat khaile bi taste nai, humaile bi eku mon aram nai, enaka bemar hoi thaka pra moi etu tu jaundice ase naki koi kena didi osor te ja time te didi pra jaundice ase koise. Etia kotha olop solop hudi kena kinaka system te philabo jaundice bemar tu koi kena bi, didi pra enaka moi ke jaundice bi philabole ase koina etu bi janai dia ase. Are achong nang a hing jaundice hing ruding ma phei ma zangla obing ui dau lai kem family member sam dau mo la ta de hu nang zangla obing ui ruding phei ma. Zangla ul nat ni ro. Zangla ul nat ni. Ako la ani kap la nang ha do, hing hai jing bia anau la iya, jaundice kip la bat bia van tak la bat bia haru la lai bia opong ham do na la mok ko phei ma. Zangla ul nat ni ro. To koa nisna family member, didi koise jaundice bemar banai banai kena kiman san jaise enaka huda time te 7 san, 7 san jaise koise. Enaka manu ke morom modot kuri kena etu tu nang halamok pa duma nang do, ani ku ju hua ma haile hako ju, ki sang un sang khe nang to ine khau ta ni hai ha bem tai ja. Pha bem chu tai le, ching chang bu ta pha ngo la chu man pha. Ching chang bu ma ma be te ndo le. To koa nisna enaka jaundice dawai banai kena aro enaka jui pra jolai kena philai dia etu khan tu kunba manu dise na nai, morom laga tu enaka huda time te didi koise tai bi dukhiya manu ase to tai nisna dukhiya manu yat ahi kena dukhiya manu khan aha time te nadibi enaka bi koise koise aro nadile bi tai mon bia pa nai koise. Etu bi janai dia ase apna khan ke. Etia atha nang achu, ha jang pha ba talent ta sa, ma me le mok ngo he me, ma me le sa ngo he me. Hando le mok kai ma le yop le nang achu hala bai yang mok yang sa ngo tai. Atha hai bem di hala mok thanai le ko hala mok hambu ni. Yo, to koa nisna family members, etia didi pra sob koise, tai ke nadile bi eku nohoi koise, aro hoile bi ama khan tai bi dawai bisaribole time philai, morning te, sham te, enaka. Aro kunba manu tu 1 minute, 2 minute philaile bi mon tu bishi bikha khan thake. Nijo kam loss nohobo koi kena hoile bi tai bacha khan, nati khan ke bi sabole ase, bacha khan ke bi sabole ase, aro ghor bi maintenance kuribole ase, kheti bi jabole ase, hoile bi etu khan chari kena tai manu la bemar kinaka khitabo koi kena dawai bisare, aro pani bottle jama kore, koi kote beraile bi, to etu time te tai bi time tu jai thake. Etu pra alag moi la subscriber khan jaga jaga te kiman ase, aro apna khan bi comments kuribi, aro tai didi usor te bi ahibo paribo jaundice phelabole. Aro jaga jaga te moi la area, district jaga jaga te tu bishi ase. Didi la age te kam kura khan, jaundice phelabole tha khan. To moi la bosti te manu khan, brother and sister, baba ama kiman ase, apna khan bi tai osor te aha time te pani bottle, pani bottle tu thousand thousand jama kuri rakhile bi napunche. Etu dawai nijo hali kena, nijo dawai hali kena lobole, dawai lobo karne tu bottle loi kena ahibo lage, koi kena etu bi janai dia ase. To etu jaundice bemar tu misa nohoi, kile poila poila moi bacha time te bi manu bishi mori kena dikhise de. Bacha hobi, dangor manu hobi, maiki mota hobi, jaundice bemar nasai, khali pharmacy te jai kena injection mare. Etu tu bishi ajikali tu janibo lage. To poila nijo poisa toka thakile bi pharmacy te direct najabi, saline direct namaribi, dawai khan bi bishi nakhabi, aro poila jaundice bemar sai kena he khabi. Pharmacy te jahai najabi ko laga bi nohoi de. Hoile bi poila jaundice sapha kuri kena he hospital te jabo pare koi kena family members apna khan ke etu bi janai dia ase. Aro etia didi pra koa hisab te koi dia ase, moi tu kora bi nohoi, enaka bemar thaka pra aha. Moi jaundice bemar pra matha kam nokuri kena bemar hoi thaka tu jaundice phela piche te he matha halka hoise. To aji duibar phelaise, age te ekbar phela time te he moi matha halka hoise, hoile bi aji second te aha time te moi bishi sapha kuri lobo koi kena aha. Etu hisab te koi thaka ase. To etia bi half percent duibar aha time te tu jaundice tu julai kena phela nai, etia phelabo. To enaka handi nisna, etu tu misa nohoi koi kena family members apna khan ke etu bi janai dia ase. To please, like, share, subscribe kuribi. Morom pra koi kena etu bi request kura ase. Etia didi moi duita jaundice bemar phelabo. Ahibi eke logot sabole. Thank you. Etu jaundice matha bishi bikhai thaka na. Etu jaundice phela khan not etu local Isor para dia tai khan ekta takot he kobo na. Etu matha bikhai thaka khan moikhan bosti te ase, phelai thaka khan, jaundice phelai thaka khan na. To age te etu kagos julai kena phelai dia, etia phelai dise etu piche te tu. Etu khan handi nisna olai, etu bishi jula time te current tana nisna, chimti para kamura nisna, jing jing enaka bikhai, to enaka handi khan jaise, aro jaundice bemar khan tu suku lan hoi, etu nokhun theng khan lan hoi, enaka bikhai, tu matha bikhai thaka para aji moi didi usor te, moi la bosti te ase, didi usor te enaka hospital ne pharmacy te naja age te koi kena moi etu jaundice phelabole ja ase. To kunuba enaka ajikali gao sao bikhai, matha bikhai, sida pharmacy te najabi. Nijo bosti te, nijo area bosti usor usor te thakibo pare. Enaka jaundice phela khan na, etu usor te poila jabi, etu piche te pharmacy te jabi. To tai didi ke bi kiman san hoise, dawai ki ki banai ase, kun kun manu ahise, didi logote bi tiden hudibole ase, ahibi eke logot sabole na. Hello, family members, koa nisna etu matha bishi bikhai thake, etu jaundice bemar ase, etu apna khan bhabibo, ene time pass karne kurise neki, enaka nohoi de, etu tu matha bishi bikhai, enaka jon jon josi khan na, enaka bishi bikhai thake moi ke, rati humabole napare, to khali kotha kobole napare, khali bhat khabole time te he khali bhok lagi kena thaka etu he yat ahi thake. To kam kuribole napare, humaile bi aram napai, enaka matha bishi bikhai thaka to jaundice bemar thaka pra he manu ke dimag kam nokora na, jaundice bemar pra enaka hoa ase moi ke. To etia moi khan bosti te didi enaka, etia moi enaka jaundice bemar sa manu enaka bosti te nathaka hole to hospital te jai kena saline ki ki mari kena bi bishi bemar hoi jabole thaka ase. To koa nisna enaka jaundice bemar sai thaka moi khan bosti te ase didi tu. Etia tai kiman san pra kura ase, kiman jon ke dawai bi khilai ase, etu bi detail olop ekta duita kotha didi logote bi hudi bole ase. To duibar philaise moi, poila ekbar philaise, aru next din te enaka sam phale enaka philai ase. Etu khan ja piche te matha bi halka hoise aru bhat khabole mon hoise aru humabole bi aram paise. Kha kha ngan meo. Ngan meo le sia. Etia moi bi khali apna khan ke he dikhai thaka tu nohobo koina etu aina pra sai kena buhi ase. Etu koa nisna, etu khan bemar tu poila poila bi bishi manu jaundice bemar poila nasai kena hospital te sida jai, saline mare, enaka moi bacha time te enaka, ajikali bi enaka kunuba bacha khan hobi, dangor manu hobi, enaka bishi serious hoi kena thaka khan moi dikhi ase. To poila ki apni khasi hoile bi, gao bokhra hoile bi, poila tu puisa kiman thakile bi pharmacy te sida najabi. Nijo bosti, nijo area, ama khan area jaga te, kun kun jaga jaga te enaka jaundice bemar sa khan bishi ase. To Isor pra dia ekta talent ase tai khan ke bi. To first pharmacy te najai kena nijo tu local enaka jaundice sa manu khan osor te jabi koi kena family members ke etu bi janai dia ase.